Correct people, how una dey today? How matter for una side? Based on one or two tori for inside we country wey don touch ground right about now. Now we come see say the Economic Financial Crime Commission don actually arrest ex-Delta Governor Okowa for alleged derivation funds fraud. We know very well say everybody hand no clean, but say people hand dey wey be say omo e no too clean, no matter how you wan take do am. E dirty well well. And the operative of the Economic and Financial Crimes Commission on Monday come actually chop arrest on top former governor of Delta State, Ifeanyi Okowa, over the alleged diversion of 1.3 trillion naira. That is to say, e move am for where e suppose go, e no go, e move am go another location. And they say this 1.3 trillion wey amount to a 13% derivation fund from the federal account between 2015 and 2023. Now, according to sources for inside the commission, they come dey give their own talk talk on top the matter, how they take see am, and they come dey talk say Okowa been dey for EFCC office for inside Port Harcourt, Rivers State, and from there they come actually hold am for hand o, say omo, oga, you under arrest o, by officials of the commission. Now, one of the talk talk person come talk say this man particularly, e say e be dey for Port Harcourt office o, following the invitation of the investigate matter against the allegation on top am. Then from there, they come see say omo, e be like say he is very, very guilty. Now they come give am arrest. While another talk talk person talk say they also accuse am of failing to render account of the funds as well as another 40 billion naira. He also alleged claim say he use all this money to acquire shares for inside the UTM floating liquefied natural gas. He also alleged talk say he bought shares o of 40 billion for inside one of the major banks for inside the country, wey come represent 8% equity to float the offshore LNG. Say the funds were alleged to be used for other purposes. Now, investigators also come dey investigate the matter. They talk about the diversion of the funds by the former governor to acquire estate for inside Abuja and Asaba, and that is Asaba for inside Delta State. And one of their major way be that now, the moment they don collect money like this, they go begin build estates, they go begin buy estate, they go begin buy properties worth of trillions of naira with people's sweat and people tears. And right now, they don hold am for inside EFCC holding facility for inside Port Harcourt. And when they be contact people on top this EFCC matter, na EFCC spokesperson wey be Dele Oyewale come confirm, talk say yes, so true, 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 he dey their side o, but he no gree talk anything again concerning the matter because he no want to chook mouth on top am. Anyway, we don see how the matter be, and people like this, dem no fit change. Dem no dey change because when they go dey into power, the things wey they dey do, omo, no be small thing. That is why most of the time, people dey actually say politics no be game wey you go play with your eyes open, because if you say you wan do am with your eyes open, you no go actually fit thief very well, because the amount of ole barrow wey choke for that place, e dey make us wonder say na wow. Anyway, some people believe say na because of say some people never enter, na im make dem dey condemn the act. Say because if you enter where money dey wey your hand fit touch, very well, very well, you sef go dey tempted to wan do things wey be say you fit even do pass people wey you dey condemn before. But they say na who hold the drum na go play am well. But no forget say when you stop to dey play am, na there the real matter go come stop. And as the matter come be now, wey be say e don reach the case of this arrest, so we wish am very well. And unto say na Nigeria im dey, e still dey very much possible say they go come out to clear am say e no do anything again. So na we country we dey, and we sit down to see how they wan take handle this matter. But for the meantime, this na the gist on top government palava inside we country right about now. Make you no forget to like and subscribe to dey follow up on top more gist.